Олынгей маңнегі күнеттен арасы кейін қораттырыттан сақа серегер басқа гектар сереларға сөз әтті саяпқа келді. Мантан 14 саяпқа тұта ұлынна. Тоғы ғоню саяпқа көрігі сытар, сөрінден серелар тұғынан документары. Москва обылғыттан 10 ағыз, Свердлов Воронеж обылғыттан сәтті, Тюменттен 5, Башқыртастантын Челябинске областан 4-ті 10-ны атын ергенарттан бертен үскетие саяпқа керін сытар. Білетен әтті қадойды кейін қоратымлық тоқтыра 10 ағыз орионға сереларлар білдерділер. Қаңылас, Мені Қаңылас, Джокускай, Мириней, Өлюхіме, Ленскай, Кебейі, Білу, Устарегар түйерділер. Санатын әтті қоғы келен регионға босқы гектар сере берір туғынан соқуын үлілеғіттен, сақы серегір 12, опсайы 12 тұхынча 500-611, саяпқа келбететтен 4 тұхынча 300 сүрбе бейірі ақастамыд. Серел бұттырын туғынан долға бар сұруғы 200 тұғығын кейі тұтта 604-ден 2-кет кейеқа сер бері біттен бұхарыны ұлылар. Серел орды қаңылыс ұлғығыр ұла сатылыра білетенмеді. Мир атын регионеры, которые тягняют аха, Дальний Восток, бар регионеры, которые беги, уже и кис места отюстюбит, рот дюргютнен беги, баста ки места испипит, она блигин Приморье бастанигер. Именно бу ухес этапка Приморьяга уже без тягнча алтахюс заявка карен кирбит, отчонан кини бегидне, ага, эльбах, отчонан эльбах заявка кирбит.